Luzon, Singapura, mengecek lagi di daerah Pamruk ya. Dia lagi foto-foto situasi di dalam Pamruk. Yuk kita lihat ke bawah yuk. Siap. Jadi untuk travel ya, travel around the ship by Inspector from Luzon. Jadi segala kondisi di kapal ini akan dicek oleh beliau, mulai dari kondisi mendek, kondisi akomodasi, navigasi, peralatan-peralatan keselamatan, semua dicek. Sekarang kita berada di Pamruk untuk mengecek balas, pompa balas, kondisinya bagaimana, kondisi Pamruk apakah kering tanpa adanya air buat-buatnya. Ya, secara keseluruhannya kondisi kapalnya masih bagus. Tapi ya tergantung lagi owner ini dari Luzon apakah dia bersedia untuk Terus gimana take kan? over. Ya kita tunggu keputusan dari mereka. Keputusan dari itu ya. Enggak, keputusan dari orang. Terus tidak ada bisnis. Gaji masih jalan, udah. Oke, jangan lupa. Ya, kalaupun ada kekurangan itu mereka nanti jadikan poin yang akan didiskusikan kepada owner masalah kekurangannya apa segala macam. Jadi apakah kita saya sebenarnya Oh, mana ya? saya lihat manajernya Luzon. Ya, selamat datang. Dan kru-kru yang ada di atas kapal ini ya bersiap-siap untuk pulang. Men, masuk men. Mau cek Dari pulang. tim surveyor Ini aja, Insan telah datang di kapal kami untuk persiapan Ya nanti mau naik ke atas aja, Ted. Ini ada mau dikoreksi yang punya bel gitu. Terus surveyor foto lagi. Rambutnya uban itu ya tim surveyor resort.